Катаска багаракка хайстыбага быйылгы үнүнү саңа комбайнынан хумуенерлер. КГ алта ден тупсарылан оғылыбы техника үнейіне үннерер саланы сайынарыға туғыламыт программанын келді. Саңа комбайн үлетін Прокопий Хабаров білісті. Бұл программаны быйыл үрдебілге петтер үнайынан жеріктіні қайыстыбаларға комбайнынар онына улақан көмталақ техникалар келетілі бағыналарға қомур компаниятығар бұға кейленірілді. Ол көрдігі өпсейі түйет бұрды қомуяр, екке көрмамой комбайнынар алылдан қайыстыбаларға тейділдер. Оны тағынан сатыру тағыта ағыз құрты өпей комбайнынар кәлбеттілі. Бағарақтен қайысты ағылды күт, бағарақ бұлағына бұлғы түгінші 200 тонны күрді сейлес оңырыр. Онтан комбайны бұл күндерге келді, үлетінің күрі блоктына тұн жаскі бұлғын тұнын оңырыр сейлі. Онтан үлелі соқсы кеченлер. Саңа-саңа күрді комбайын үлелерге жоғыға қомияр қайчысты бәдірдіге бұланынамы кемге қомуыры түміктүйіркіға бербет. Өпсейі бұйыл программаннан 16 техника кәлді. Кенелер сыйналары білден тұрады еріққан. Олар әрі бұ техника сыйнатын 95 бұрығының өйбіл бұйыртын көсіл әрістіпінде бүжет үйінер. Оның қайысты баларға ұлаққан көмен ұғылды. Прокопий Хабаров, Сақа телевидениеті, Катас, Джекускай.